Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora beggín aram asó, alhamdulillah, añí aram así. Yián tó zibá onorallá sobot ainní híba óilde English alphabet small letter. English alphabet small letter. Añára zani de English alphabet zani, English alphabet óilde 26, A túlota Z foijjonto ze hóruf un cúddo asé, híinore English alphabet buli hoó. Yar bade alphabet ore dui át goijjé, ek kisím óilde boro átor hóruf, ar ek kisím óilde cóño átor hóruf. Boro átor hóruf ore hoó de capital letter, cóño átor hóruf ore hoó de small letter, cóño átor hóruf. Mane añára yá cóñte añára híin sai félaiyi. Añára kintu foila capital letter already sai félaiyi. Añára lekár niyom sai capital letter or. Añára ibá óilde capital letter. Toi onora, ibá óilde capital letter. Toi yar bade añára ehón saiyum de small letter. Ehón saiyum de small letter. Añára fori sai. Añárattú ekkán kiyal gora foribó de hén óile small letter or de capital letter or cókol dui dhilla kintu nam ekkán, nam ekkán cókol dui dhilla, nam ekkán cókol dui dhilla. Capital letter or A ek dhilla óile small letter or A ek dhilla, kintu kítara cókol duiyán kintu nam ekkán, híyan kiyal gora foribó, óine? Tóile añára fori. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Añára ekkán kiyal goijjí né, onora kintu lekár niyom samne aró expertly faiba, to onorar ekkán añí monot gorí dir. Eçé kintu cúr hoówa, eçé uggúa cúr, duwá, tinnúa, sairgúa. Eçé kissú letter e dair e dinúar bútore asé, ar kissú letter uore giyé e dairot túlota e dairot tin dairor bútore hái félaiye, ar kissú letter e dairot túlota e dair hái félaiye. Híin kiyal goijjó né? So, añí onora monot gorí dir. B, D, F, H, K, L, T. Iín kintu iín hórof iín hoçé giyé, uore giyé, kiyal goijjó. Añí onorar holom loi aró bec kom gorí gorí dir né. Tóile nise aiccé de hórof so, ziín nise aiccé, ziín kuñiror loi se dhilla letter asé, hórof asé, híin óilde iín, G, tarfor asé de P, tarfor asé de ki, Y, tarfor asé de J, tarfor ar uggúa ki asé, Q, Q, ei ze ibá. Iín óilde beggín nise aiccé de hórof, mane e tin dairot túlota nisor dairot aiccé diya. Yar bade ar uggúa hórof asé de híba óilde honnúa, zibá mazé asé, ziín mazé asé. Añí ziín eçé giya gorí diya, óine? Óite iín, ziín mazé asé diya. M, N, O, W, X, Z, S, T, S, U, V, ei iín óilde mazé asé diya, óine? Onora lekíbar cómot lekár niyom híin kiyal goríba. Mani endilla no lekíba, hondilla. Bout zone leké de, mani ki dóro, hendilla ya, A re engori cóño gorí diniya, abar B re engori dilú, C re engori dilú, D re engori dilú, honó lekár aga mata nai, endilla no óibo. B, A zibá lekíba, A zibá lekíba híba zeno ei ze dair ibár túlota e dairor bútore táke, B zibá zeno lekíba híba e dairor túlota e dairor bútore táke, C zibá de lekó híba e dairor bútore, D zibá lekó híba e dairor túlota ikká, E e dairor bútore, F endilla, G endilla, H endilla, I endilla, endilla zeno, kanuni zeno, uiththá no lekíba, leder feder no goríba. Añí ze eçé lekár niyom zendilla di, onora hendilla gorí so. Hotá no buzó falla. Engori so, so, eçé lekár niyom kengori di so. Honnúa uore giyé, honnúa nise aiccé, onora híyan follow goríba. Añí onorare ehón lekár niyom daháir né. Onora leká so, añí keng kengori lekí diyan. Tóile añí lekár niyom ehón cúru gorí né, onora so, kiyal goijjó. Eçé sairgúa hátá, sairgúa dairor mazé so, sairgúa dairot. Tóile eçé A, en túlota lekí, A, B, tarfor asé de C, kengori lekí de so. Mane D, O ttu aní ikká. D, yar bade E, F, honnúa tin dairot zar, honnúa mazor dairot tákir yián saiba. Mane F, G nise aiccé, ibá nise aiccé de letter. H, H O ttu ikká aiccé. Yar bade I mazor dairot. Yián kiyal goijjó. Yar bade J nise aiccé, nisor dairot aiccé de ikkóniya J. Yar bade asé de K, K hoçé mazor, K O túlota eçé aiccé kintu yián mazé dui dairor bútore. L, L uzu. Yián kiyal goijjó, tin dairot. M kintu mazé, M hoçé mazé. Yar bade asé de N o mazé, N dekkóniya mazor dairot. E dairot túlota e dairor bútore baza foribó. Yar bade O mazé. Yar bade asé de ki? P, P niso O, ei ze e dairot túlota nisor dairot aiccé de óine P, Q. Q yó e dairot túlota ei ze eçé nisor dairot aiccé. P, Q. R. R, mazor dairot. Yar bade ki asé? S, mazor dairot. Yar bade asé de T, hoçé O tulota, eçé e dairot aiccé. Yar bade T, U, U so, U, U, mazi. Yar bade asé de ki? V, V, dekkó niya? V eçé yó mazi. W, W yó mazi. X, X ziba asé híba yó mazi. Yar bade asé de Y, Y kintu nise aibó, Y. Yar bade asé de Z. Tóile acá gorir onora buzí faijjó leká, tóile acá gorir lekár niyom buzí faijjó, onora maintain goríba dair. Dair ki goríba? Dair maintain, dair maintain gorí lekíba, óine? Toi añí acá gorir onora buzí faijjó. Aziya sebot eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tóile añí acá gorir onora buzí faijjó. Aziya sebot eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.